Well, is toch cosúla muinteoir na hhéir na gcuitinóm an dachas is scoile dála míosa mo chuid siad an Gaeilge. Ní raibh éon Gaeilge puoin dá riire ag maithir. Bhí síos formánach. Agus bhí mo bhathair as leán be ba cóga me gael na cisiúd mar stólam gur cainteoirí dúcha se be ma cheantais mhúinteoirí ma chean ahar péisceile ach bhí sé mar solar seile mise. Ach ní raibh éon Gaeilge sa bhaile ach is tócha go ráidir ba a giúil le Gaeilge. Bhí idir náisiúnach éireannach mar bhí dhíine guiteine. Agus chúiseháinú ar chúiseile, bhí síma gom sa Gaeilge na gcónaí is cuiinlam fiúháin is na náin a bheith írig na foiimena a dhéanamh a gceart. Agus lean Chiarraí mar sin ná bhí maithir as formánach. Agus bhí sis na Gardaí agus náisiúnaí a bheith bhí sis na Gardaí is do féidí. Ach ní raibh sin an enimime litrú i gceart a scoil an tasco me sin mar bhí ar na Gardaí iireachtaí dhéanamh gael in álam nuair a bhí an generál ó dufií i gceanna sins do féidí chur sé cuasa éigen lingvafón is stálam timppla go dtíon stáisiún go léir. Ach ní álam maithir éon mór an péisceile. Ach de bhí síma gom riamh sa bhunscoil, bhí dí máram nach bhéiting chórá cearta cimméidir siúil, mar nó ní raibh deisina. Ní raibh deisina chórá agat agus bhí míisne ag bag go timppel ó iarthar Corcaí go dtí deisceart go dtí túisceart Chiarraí. Agus díreach an rud mórtharla ar bhealach im héals chinti go bhhéiting graim maithe bheithe go mar an Gaeilge is stolam ná go raibh na hábhar ar siúil trí Gaeilge nuair chusar an meánscoil. I gláiste bhréan na Gíleáine bhí na hábhar go léir an dhéanamh trí Gaeilge. Seachas an religiún mar is tócha go raibh ar nánam róthachtach. No beidir nach raibh na leabhar ann mar tharla go minic is na cuasaí seo. Ach dhéanam mar stair agus tíreolalas agus ólaíocht agus gréigis agus leiden agus mathematic go léir trí Gaeilge. Agus bhís an hostal sin mar bhís rálam héin well tá ag fáilt an dárad ar freis na héan iireachta amháin mar gachéin nuair a dhéanam stair tá déanam chuid Gaeilge comá agus fáusúma chuid Gaeilge. Agus bhíoh sé mar nós fiúháin na chuide going nuair a bhí mar ag teachta dro na rangan na sínsreacha iireachtaí anam Gaeilge na labhairt linn héin sa chlós. Mar bhí mar go láiste cónathe agus bhí mar teantathe, so bhí mis le chéile am lóin aber agus déanam mis iireacht. Tá gur heiste going chuide going. Ní gach Bhí chun cheist sin a chóircha. Time chun sin Yes. Hello? Yeah, the cool mega on your boss is telling him, yeah. We hunting at scale or if we sing lambe. So and then voct yeah, ta trugam the Donny actually America is telling him but she's the dead yeah. Listen, come in back to it for Tommy Dana Vogel over Zoom for the yeah, Tashin come round. Gormila Margaret Tashin, Benak Daily, Ranvo. No, right. Cove Other cat is Tishmahori Shin. Then it is the Tishmahori occur the past equity. Corey, you know, on Van Vogt Fishy, and the Alzheimer's here, the Tamil Ma, Doctor Bahi, August Fishy Ogle or the fear in Chinmerta, you know, Capus Cometer, Gerglach, Marshinivian, you know. So, and Arenos, right, well, Shinmer Viamer Stoke, the Spiridar on in Shaskari, Agri Danaka, Coma Stoka, August Mar Queenlam Meyer, mar vís mar sin, is Queenlam there ví se hartar up near the division over sin, the leg sé bahasnéis Pádraig Mac Fhearghusa, you know, dom hénix me vertra haar. Agus cé go raibh sé féin fábhar go leor don Gaeilge, bhí sé beganín beag Fine Gaelach mar hiag fá agus, you know, ní raibh sé lán bhainínachas
mion iad a fáil le na Gaeilge agus mar sin ach vísais bhí ciúil bhí ráhfuil tá má tú ar san na tíre caiú a bheith ar san na teangan sin mar chonachsa agus is do gur cháirigh sé lom chun brethúna sa dhéanamh thuairimí maithar le Eiste go leor céad fágadach sé ar san an náisiún agus Pádraig Mac Fhearghusa bar raibh sé céad faoin géidir san na Gaeilge na comá agus sin mar atá cé go gaithe mé an bháil gur raibh gur ámar é dóchas duine dóchas étócha bhí le fá. Bheith fá is gur múineach an tí dóchas dúing ach mar sin héin í hunn sin is rá go bhfuil tú sásta géile so agus táim níos dóchas í eiste go leor inis ná mar bhíos nuair a bhí mé sa bhunscoil sa bhénscoil ag an tríú levéil fiúháin táim ceappa go dúcha gan Gaeilge sláán ar chuma éigen ní dólam go mbeidh gach éon in éir an sásta í a chahabh óthar fad. Better go bhfuil an ráite go an son na fiúin. Well, since been spéisiú sin méidir dóirtí go spirit ar le bhí tú go raibh sin forlachan nó raibh sé dul in éig nó céim fá ceir spreag tú chun dul a bunú scoilení má bhreachtú go raibh spirit Gaeilge le cheann éis go le. Well, ar nó hiigeamar gur raibh coolú ann ach is tócha tasagat nuair a bhíonn tú is de lua fehdi agus mar sin bhíon rudí eile ar dagan agus cé go raibh sé mar nós gom agus ní ráslán bhainte go is le chun na Gaeilge maiá lí rénos nó éonrad mar sin mar bhí sa múna maiá lí is tó chas timppel sé bliana maiá lí idir. Bhúinteoir Mar bhúinteoir vís mar van bhúinteoir cáíoch mé mar van bhúinteoir in éidir agus seaca seacht a chas blian híos faoin tír chas an son éon dóid ceir bliana maiá lí agus vís ar nótaréis cá bliana a cad go láiste Pádraig rinne sin. Ach fé hena go mar ar bhleid lí a riamh mar bhí mí seán ar bhí san óg. Ach tá cappa gur raibh spirit éigen ar le. Ní mana mé ar áfiúháin gur spirit éigen ar le ag baint leis an drám a tháinig níos a dás chun bíochta mar déir fáinst na seacaí. Mar go dtí le fíorghéanaí is sinne cé go mí agsú leis an raibh lód. Bhí an hlúin a gonne I bhfeil agriochtaí agsúla ar feadh dahad blian ar a liad. Níl me caiint maiall ar chun an na Gaeilge per séach maiall ar INTO, STI agus mar sinnde. Is le fíorghéanaí atá míad ime as ar fad. Bhí mar dro túla agus mar sinnde, Alan Titley agus mar sinnde, bhí igáiste fáric lam. De bhí dóchas éigen ann ins na seacaí sin tuis go raibh beidir cuasaí eacnamaíochta ag feabhsú agus go bhacha mar go raibh deis éigen a going fanach sa tír fiúháin. Mar nuair a bhí sa bhunscoil hí sa súil go $100 imirce. Bhí gach $1 imirce bhí sin tú á shréigean as éan ar fad. Nuair bhí sa bhunscoiling lá bethe bhí áit raibh múinteoirí maithe Gaeilge na féarna de bhí is tólam 200 páistí insna scoil na múcaí agus scoil na Gaelíní. Agus ní déirhin go bhfuil 7-8 duine ann inis. Agus tá sé sin fíorla tamil má hit an déanra go tabbaisteach sin stair na héireann is tócha le fíorna. Ach bhí mar dóchas a ceapan mar go méidir go bhéad faoi bíonn tú dóchas ach nuair a bhíonn tú ógus tócha dáiríre. Bíonn tú ag súil gur bhar a deirg se leis na daltaí bhí amúin ag an airla níos téanaí. Sibh sin is an blá is irde ar chrán na héamhlóide. Agus ceapan gach é an bhúin. So luú tú na hagriíochtaí sin luú tú an Chonradh luú tú intá an raibh buinteat le ceachtar agus ón ní raibh leis an Chonradh an raibh buinteach at le hagriíochtaí ar bith eile. Bhís anseachantach faoi agriochtaí mar tascut nuair a gán tú isteach an agriocht slugtar isteach tú. Agus le fíorine níor slugach isteach mé
go dtí gur tháinas go Trá Lí sa Chonradh féin. Bhí sí me go a gúsaí políochta gan dát mar sin mar a bhí na seacaí comá. Ach agus bhí ahéanana go mar Chonradhóirí maiile á lia. Cos sios go dtí an léir mar hampla ceantas na scéime de sinna bhí acu chun isce choristeach is gur bhreathmar gur ámar beganín cosú leis na rúsigh seo a bhí chuige meach naach sa tú faoin dú an éhíisteach chun an saoil a tharú. Ach der tháinas go Trá Lí cuaisteach sa créimh túil den Chonradh mar higus cé go raibh an bunú seanis an 1875 ag múna Gaeilge ag an dara le bhéal. Higus mar an mbeoch deise gom chórán á dúthra a bheith gom le daoine fásta gná chórá go mbeoch mo chud Gaeilge ag dul ar gúil ag éirí níos stiúcha ag éirí níos neamh inúla ag éirí níos ligear chum éigean agus heasta go bheith ná an Gaeilge a láirt le daoine agus cuaisteach timpeall 1970. Deir seachtó sé ó seachtó seachtas dócha. Agus tág mé mar chahirirlach ar an gréibh. Agus an sin bhí gaelscoileocht san éir agus bhí mar bhfuil caiimid rud éigean a dhéanamh, gníomhaire éigean a dhéanamh. Tháinig go raibh níonra beag ag Benny Cuíomh i Trá Lí ag an am. Agus bhí i níana gom héin a bhí díreach tusnathe sa bhunscoil. Agus bhí múinteoir an bhaithicé, bhún si dé chunig marí a fálam chunas léamh mar hampla. Ach higus ar cum éige nach raibh puoin Gaeilge ar léachar insna ní náin. Léachar seachas cat mata. Is réigen greibh an méid sin ann. Agus bhí ar an héin péhéad Gaeilge ba cachatá am héin ní bheith an méid sin fiúháin ag ma fáistí héin agus níl sin mag go leor. So spreag a breise a bheith sin domsa. Agus Ar beolí dus na daoine eile bhí mar bhí sé sin raibh páisteach go son comma. Is dólam go raibh cehar déag nó séir déag bhéidir páistí ag daoine sa chréibh. A bhí insta ní náin bhúra nó ní náin bheaga. Agus de bhhartaí mar gaiimiis breise ar gú agus an rud ógart agus le fírin is sto gur trí bhí ibre le fírin a bhí trí ceir bhí ibre go haban táirigh in 1878 sin mar hála sé chun cín. Beagnach róthapa ar líach gin tú fástan páistí an tamar fad mar in tú bart. Bhí na rialacha ní sin blianú rúd, bhí duine is fetheáil ag tasáil chun go mbeadh an céad bhúntóir agat agus chun cáúla scoile na beag agus scoile na Gaeilge. Bhí cead agat an dara duine á ostú dámbeocht trúchad trí agat agus ní raibh ag tasáil. Díreach mar a bhí an ochtaíoch sa trúchadó, bhí pátrún agus de bhí láthair fuignamh de haicéigean. Bhí sásúil nó lethásúil. So chuige sin bhí takeíocht an cigear áitiúil ag tasáil. Agus éman fórna bhí ann, is bhfuil an fearbacht mar le tamalanis. Agus bhí sé siúd bágiúil, an a bágiúil na Gaeilge. Bhí sé ascúnta léitrim is tálam. Agus de bhí an túgtránar an gréibh áitiúil, de bhí an tair Pádraig ar seacrú, de bhí sé siúd thug sé siúd cosistigh dúin leis an aglas. Agus nó bhí de ráteornt a bhí an rialtas de blianta sinna gairí beag an beag chu thuair faoin na Gaeilge fan agus mar sin mar an an sampla mór bhí a gine ná scoil an teachtar leach ar bhealach chunas mar tháinig siad sláán tríd an rud ar fada. Trá nach raibh na cigearí bágiúil ó an éachar amach sanna maiile bhana mar hiigim le fada. Ach de cumanar agus go banúsa chu rud a dúirt sé sin tá sé sin go breá bunaí hí an scoil fáidir nach míon ormsa é thógáil agus is cuioine an rud a dúirt sé bhfuil is goibh céad a thógann sé ar an man scoil a thógáil sé bliana déag. So
Cé dúirt sin fris tú sús beagán an sagart frost, an sagart sagart dáúil go sé bhíon deag. Sé bliana déag a dúirt sé nuair go gurann tú listristeach tá scoilúim go déon tú tríd an próses ar fad. Sé bliana déag ar an man a dúirt sé ach. Cumar a raig, dim líana a hoog sharing. So bhí mar an a host dim líana a hoog sharing fergnamh agus ar nó cumar ar hoscaireacht go dtí an taspag má Conamara a bhí anna an am. Agus bhí sé siúd anna hiiscin a caithe mé rá níor croigh sé in aiban a doing. Bhí an próses mar a bhí ócht agus a trodó chafa pátrún ó duine ar stádas aige sa phobal a bheith a gut mar chun rá leis an ggóir stát gur daine an taobh tá iad seo. Agus ní a bhnach go gathach na aine chun na Gaeilge mar an grúpa a chuireach na henimnecha a raigí an taspag agus chuir faoin na henimnecha agus animan caithír le faoi bhrád an aspig. Agus de ceadh sé go má rodnáir dhéana aspig eile mar hiigim go mbeoch an caithíirlach féin ina bhálda chun na Gaeilge. Go má é nó í rá chun na Gaeilge sa cás. Faidir sa bhí sagart ar an mórt sin agus ní éon aibcuing le sin mar gan dát is Catholic an taobh bheith formhór mór ní idir fad ach formhór mór na níine a bhí a chorabáistí chuing a rénos. Céintáis daoine bhí an tú seachas sin Catholic an taobh chun mhúinteoirí nó cén cinál garan a bhí acu. Cuiinmh siar an ná is cuiinm trá nuair a hosting na Gardaí a chorabáistí chuing. Bhí sé sin táchtach mar hápla. Hosting daoine ag machnamh agus ar nó bhí roinnt daoine le Gaeilge gan dát. I raibh siad go léir ina gaelgeoirí diagrasióirí. Bagádam dul siar mar chuid códas chuid nótaíis. Bhíidir an bhá mar grúpa ar fad mar níor a feice going. Ní raibh an rud a slú going frignamh ná troscáin ná feic ní a bhnach well tá chun é seo dhéanamh agus tá ag súil le tachaíocht an stát. I Trá Lí fuair mar tachaíocht ó gachaí an haicme chun é chumar sin í maileman focailach sin mar atá daoine a bhí go más agus daoine nach raibh comá céine as. Agus ar nó sin an mion palatúla bhí go héin cé nach rosa a craibh scoile mar bhí sé ansiléir ar an fiúháin ar an taide bhí déanta dhíine cosúla ó riagáin go raibh níos mó tacaíochtta an ghail na meascan na haicme ibre mar ar fád ná mar a bhí fiúháin na measc an na man haicme mar a thugam idir. Agus cóbáile sin bhí sé siléir rud soltas-dó nar bhísigh breithnú tríd an taide sin igen ó riagáin. Mór an Cailúntain Institút Teaghálaíochta ar an sin a bheith in Asnamharing inis. Ach is cuilim na figúrí agus an rud a deing se daine geomíd na diagrasióirí na daine a bhfuil gail nua agus a dachas trí gaile. Beg trían eile des na daine atá gceist agus is I dachas má a bheith gotha, trí bhean na gaile. Agus an sin pe trían eile ann agus cuiire siad a báistí cuain. Tuis go bhfuil an scoil siúil nó in eice agus beidir gur féthach fin géad brisin sé síos mór an chom tro sé tro féopra sin. Agus ar nó an rud deing se is cumling ar bhealach cén dearcha táig na tiismithóirí. An rud atá uingná go gail an bheith ag na páistí. Agus ach mar sin héin an rud a deirimís leis na tiismithóirí a gcónaí ná. Nuair a bhí mar gháil hart agus chéimiis hart ar an meile le biló a gíní. Rud ar dhéin an
ainteo iirecht é chosc go thomláin in ag son, níl cad go arcaíocht. Ach an nuair deir mé slán ná, well, ná cuir an páiste cúing. Ná cuir an páiste cúing má tá tú féin I gcuineh na Gaeilge, mar beag tú ag crothú feibanna don fáiste. Cén fág bhála mé páiste an Ghaeilge má tá isige go bhfuil mamí agus steady in aig na Gaeilge na daíire. Ná cuir an páiste cúin. Agus eiste go is tuaim gur choirigh sé sin ní smó fósling, daoine arcú. An duine a bhrá nach raibh sé ag testáil. De bhrá sé cumach rud éige nach chaúd ag chéanú cé am cuioinehar le an bháile. Reverse psychology, Reverse psychology. Ach tá sé fíor comá, ní ceartúlacha chur ar fáiste. Gael an ómper. Go háile Gael an dachas trí bhean a Gael an mátá na tuismóirí glán ina chuineh. Ach Liú tú an intáin sin le méid sa Chiarraí man agus na nuachtáin sin. Well, bheos na hochtáí bhí siad ag bótha faoi líon an altís na scoilnaí túthe go raibh daltaí ag dul ag Gaelscoil agus go Gaeilge. Déantar postaní nó rud éige mar sin. Cearta go bhfuil sé le habhar go pointe agus cuioine bheith láthair ag an grinú tionscna bhfuil le stúil agus de hánig de bhí ochtar fethe an grinú ile stúil inis agus se tréimh sé raig agus dearcaig príomhide ar scoil áirithe tútha slua múinteoirí chun tactaisteach in éanaach leis agus bhí ceathar déag go bhíonn ann chun an scoil nua bunú agus bhí ceathar déag tus na múinteoirí go bunúsa chun feibanna crothú bailachú bailach eile ach ar deiríthráil deir is tar seach den príomhide an scoil áirithe tútha seo agus de heismé suas agus dúras well hanamar an sa chun scoil an Gaeilge bunú táthar a chur a coscáring timesing ag fógt an is go a cordúing an chuideing a bhfuil fánartha an scoil bunú ina déile crunethe ránú dul chuige agus an scéalaúirt an Chiarraí agus hiúil an cearar téag chéile amach. Hiúil bh cuid amach ar dúis ach hiúil idir go léir amach agus lena de raig. Ach pádaí an ardastálam an é siúd a bhí an raibh sé siúdig pléile duine is le an ardig peisce bhí sé plé pádaí is tócha bhí sé pléile bunú scoilena ggurcaig ar báil beidir go ducha tú trasnéir agus bheoh scéalte géad mar fógraíoch in ena midíal ar fada an áit an áirithe is tála na níor corcaí mar daring bhuiil den ainteo citrúnta agus ach de thair idir a rís nuair a hiigad ar go bhéidir míleanú go múinteoirí ag múinéins na Gaelscoilena agus go gaiiledí siad son ró citrúnta ar fad. Ach ní raibh aon sibh lód a going a Trá Lí ar bith, cá mé sin a bhéimnú, ní raibh aon sibh lód a going. Chumar go dtí na scoilena agus le fíorine caithe mé iad a bhola híos I man scoil na tuirbirte, mar bhí ben rialtan sin agus thug sí bín sí beaga agus clár dómh fiúháin. Chun tasnú. So ní raibh is tócha sé éagsúil in áit éagsúil. Teachtatha comá, hí na figúrí fósaigh do an áde. Hí na figúrí tarlíonn sé sin thar tréimh se, hí na figúrí ag ardú insna scoilena nélig seachtatha go dtí 83 nó 4 beidir péisceile an san tháinig casa áirithe a rís agus dearg sé níos well tháinig níos mó brú. Ach ní raibh aon aib mar sin bhí daoine ar son agus os rud ag go luann tú an Chiarraí agus Chiarraí. Bhí son go má bhí an Chiarraí ach go háirí ach an Chiarraí comá. Darigling an céad lehanach den Chiarraí a bhaint amach trí huair a lastig de séhí blian áirithe so bhí polatóirí beaga áitiúla in éadling. Agus Chiarraí bhí mar bhfuil bhí siad an háiste gom go bhhéting nótaí Gaeilge chuir isteach an gach aon seachtain ar an Chiarraí agus bhí
Pádraig senior Kennelly tá mar ban is comá in déiles. No bagúlam agus éonúair go raibh táchanig teachsús agus bhí sé de fantáiste go tá dul ar ag pí in is beidir th an éidir seachta hocht well 8 bhí go leor táchain an táchaíocht arsúil agus décha mar chuige. Sin rud amháin a dála mímar gur féidir daoine agrú ar son na Gaeilge ach gur gá rud ar le lorg agus tuigeann tú bhí rud ar le há lorg a gcuinge síomh don scoil. An brú folatúil. Brú polatúil, bhí rud ar le nuair héon tú tí polatúirí, má deir tú lo bhfuil tú ar son na Gaeilge gan dá déir siad time cén fá ná bain ar son na Gaeilge tá na polatúirí ar son gach éon rud gan dat. Sin ar son rudaí a caiú rud ar le lorg agus bhí síomh ag testáiling agus cumar ar thoscaireacht go dtí an cóir le baile go dtí an ní an cathaoirleach ach an is gur sais ifigech hí Trá Lí spleach ag an sin Seán Crispy bhí an agus bhíidir bagúling in hinnig cordom a bheit rá seo ní raibh an banistóir cúnta lán cho bagúil céine ach nílim chun feicirá. Ach péiscéile dúir mar dífrímar de, nuair chumar go dtíon sagart mar dífrim bhfuil céad bhhaing go dó commission scoil. Bar beidir má thógamid scoil Gaeilge, bain sé sin brú díite scoil eile thógáil. Agus mar an ggéine leis an gcóir le baile, céad bhhaileh an scoile bheith, mar ní hasíú bheith Trás Lí ar gcuine eile. So déarthach bhí álagur batúna a thóga mar in aice le hinad ina raibh beidir ceanú cuidcéad tíá dógáil agus ina raibh sé gceistir bail bóthir an bóthir a lehanú agus a bheith dú. Ná ní raibh annach bóthirín i dúspáire. Ach tá sé sin pí a raig bhí mar bhí ar an golóir ama choristeach ó inad go hinad agus bhí ar in ó fuigintí agsúla ag pointe trí cíndar gintí agsúla going in áitina agsúla an maiile agus bhí sé achnach go leor. So bhí sé táchtach dúinge go mbeoch lá anna a going in áit amháin agus go mbeoch éontocht sa scoil ach bhí le mar anna bhéimar ar nó gcónaí ar clós na scoile féchant an bhétamís dul a bhaimar ar na tuismitheoirí comá chun go láróidí sunní smó Gaeilge. Ach is bailach ar lí nuair a chuir an tuismitheoirí ó go páistí cút gur a hin sin amach ag obair agus fad is atá na páistí sunna tá siad sunsáasta agus sin tá sé deacair pobl Gaeilge a thógáil. Mar is dólam gur bhí an aip i Trá Lí ná baile ina bhfuil 25 míle duine go bhfuil annach chuid eagraíochtaí agus ann agus go mbíonn daoine rán fáirteach sa rud seo agus sa rud siúd agus tuigeann tú níl muinteoir na Gaeilge cosú le religiún ar le ná cosú le grúpa etnach ar le ná éon rud mar sin. Is go ná bhíl den phobal sin a míon ar an áhéal a chafa going meas líine eile agus seachas na well ní meile mééis ceachtaí ará ach seachas líon áirithe daoine cos heagraíocht ar beg ar féidir le iad a bhealachút agus iad a bheith rán fáirte agus gníomhach tá sé dachar orm na Gaeilge a cheanól agus a thiomsú mar a déirfa agus chuirt le chéile gacha an ihe. Bhí sé sin mar íseogaí cinál go meach. Well, bhí sé mar íseogaí, scóil. Chur mar hala agus anna fantáiste sé. Chur mar hala leis an scoil. Fiúháin chur mar ardán drámaíochta leis an scoil.
agus bhé dhímar an seohí seomrainn il fónta gceist agus bhaímar airgad chun an seomra il fónta bhéadú agus hala má múra dhéanamh de. Droga bhéit mí sin machtaí a chur siú agus anna áist an scoiletá ann. Ach ó ma heh féin de agus ó heh fiúháin na heagríochta de. Carta me seo rásáard. Bhealach áirithe ní chun lesa chun an Gaeilge mar agríocht a ghabhann an Gaelscoil. Chur an má ghabhann agríocht páirt sa Gaelscoilíocht suaitear an fuinneamh as an agríocht I dtrá na scoile. Ní bhíonn tú ábhas a daileáil beidir I gcónaí le ceistena eile. Ná sin mar atá agus níla me gorán an rud atá ag tarlún á go bhfuil an scoilig feimimiú lán in ag lé ar san na Gaeilge chur chun cín chun go méid Gaeil an líomh ag daoine. Ach tá sé dachar na gnéithe eile den saoil an bháil agus a thógáil las má de héan na scoile féin. Institúidir le is se scoil le gnó ar lethe dhéanamh. Agus is ceart é sin I hiiscint. Is do thugur higus féin é mar fan mhúinteoir fiúháin agus mar bhean mhúinteoir. Ní féidir leat a bheith sú leis an umarcha ó mhúinteoirí ach irid. Beg, tá dína cuidas na mhúinteoirí sin a ceapmars na blianta tosig tá siad a gunnar na Gaeilge fós agus tapaíonn siad ling agus is ceart an Chonradh Gael agus tagháil a chothúlis na Gaelscoilena fécant cadíad na nehes féidirling na chur chun cín ach ná bhí agsúla mirúiltaí a chuirid. An raibh go láirtas na buíoch sa gúnra mar sin mar mhúinteoirí an trá sin nó cén cinál postnaí a bhí. Ná cin bhí mhúinteoirí ann ní chaing fécant na seanalistí des a daoine I dhéanach an bailúcháin doing a lot of Pádraig átamach beidir tucha dad chuig go duine or an thing, bailúar fud a bhaile. Aber mís go raibh mhúinteoirí láidir ina measc ach ní raibh siad ina mór of ar éon bhealach agus ar nó de bheoch chur státseirbhísigh nó duine bhí ag obair sa chóras poiblí agus mar sin de. Ach bheoch gná dhaoine ó Trá Lí chomh maith raibh síimeacha sa Gaeilge rud atá go maith mar tá cléine tá an bail ann na gcónaí is tócha go nárag mhúinteoiríonn na mhúinteoirí rá láidir ar fad í rud maithe don agríocht féin. Mar gandát tá clár ibre ar le ag gach éon agríocht mhúinteoireachta agus mar a bhfuil na tuismitheoirí rán fáirteach agus go láidir san iireacht ní bheith chothraíocht dán ar son ceart agus siman na tuismitheoirí chomh maith. Sin is rib na tuismitheoirí is mó mííon agla ar na palatóirí de fírinna mar táhaid níos mó dí bhain agus tá Gaeltacha agus aontíní agus únculaí agus gachéon sort mar sin agus is féidir lá na palatóirí a chur as mé ar fad mar is óldam mar ben siad graimmarthe an doras agus chuníonn siad íon mar ceapan siad go bhfuil an duine ó fáirtaí eile an diggin tú chuir siad muointeoir an tactic. Ach luí tú an sin cinál an políocht áú nó na Chiarraí chundéis mar sin de ag leibéil an stát an chuoine nach an Gaeil a bhí algaí leis an Roinne Oideachais an Raic Lé nó an Tarra agus mar sin de Tarra Oideachais ag an am. Ag an am nó fearonid na rinne go háitiúil ná an Ciorraí agus éman ó furáin agus in dhéag san Pádraig go donna bháin. Agus bhíidir an bhá, bhíidir arás le fírinne. Leis an rainn féin well bheith fág pléile
cís a bhaint as agus, ceist an tíh a bhrú chun cíine agus mar sin de. Agus is tína profisiúnta iad lecht na rinne an is cuilam gníomhairíocht tá sé sin ra John Wilson yen sé siúd gar an a bhúr an gaelscoile tá sé sin níos déanaí freisin mar de hocric sé go níochach an rain céad faoin géad de chustas an tíh an scoil. Ach ní rámar ag lé go díreach leis an aire. Bhí cara maithe go mar rain na Gaeltachta Seán Ó Lítigh agus mar a deireadh sé siúd a gcónaí, ní maith le státseirbhísigh go mbeadh ag ré go dtí an teire. Ach uaireanta ní bhíonn ar chumas an státseirbhísigh cinenne dhéanamh mar gnó an státseirbhísigh ná airgid poiblí a bháil más mí le bheith grán a gan airgid a cabh chun ag mar sin. Ach so bíonn tú ag gur ceist a bhrúch ó fad agus is féidir agus an sin testíonhuiid go mbeadh an státseirbhísigh gur cóirdal go dtí an teire béidir. So is cén cóir le tá go dom cad ba cóirdam a dhéanamh in is ar ceartam an fiú nó ar cóir cad a bhfuilfá ar cóirdam dul go dtí an teire leis seo. Ach tuigeann tú má bhíonn toghcháin ann a rud dhéanann tú ná chuireann tú bilóga amach faoi aiban an scoile, tríd an scoil chuir 3,000 bilóga gló agus scap timpeall an bhailíad chun go mbeidh is fógraíocht an scoile sin comá tuigeann tú mar hí scoil gasman Trá Lí ar feadh ceithre bliana agus bhí go leor daoine fásnach a bhí gágur am sé ann an achar. So is fógraíocht é sin agus cuireann na tuismitheoirí brú ar na palatóirí agus raig an scéal sin suas an líne mar agus an sin tucaigh reis. Is cuioine mar achtarháinach tá sé ar ball is cuioinlam tuachta dá lá túil Dennis Foley bennim le an am scéala chur sé scéala cuaing mar chuir sé dúirte ó ní féidir leis an rain cinenne dhéanamh faoi cineach an tíomh an scoil mar tá ar ggóin tarsúil idir an bord banistíochta agus an rain a dachas agus mis am héin. Cén ar ggóinte seán ilíon ar ggóin ilíon tríd tarsúla going leis an rain a dachas. Ach is álaigh tuigeann tú. Can tú fálam. Is álaigh a scríos isteach a dúspáire agus mar chathaoirla ar an mór agus dír mé go hifigiúil mar chathaoirla ar an rain scoil rá shrá thógáil. Agus do chuir an rain litir, nefar cóid a choréis rá. Tá mín sásta scoil 8 seomra ranga scoil éon shrá thógáil. Agus tíor thugus cén ceann de sin, okay. Ach tuigeann tú nar tháinig sé go dtíon toghcháin bhí an rain ábalta rá. Ní féidir cinenne dhéanamh mar tá míad ag gcóint. So scríos litir isteach láireach bán rá. Tá an bord banistíocht de brasáasta go dóg faoi scoil 8 seomra ranga dóibh, móid a seomra il fón tu le agus níor dhéana ar ggóin tán. Agus an sin tháinig an scéal reis go raibh an rain sásta scoil 8 seomra ranga thógáil, móide tóca ar hlí go bhéad faoi ceithre seomra eile a chur leis. So can tú bheith tuiscinach agus bheith fear amach. Ach de cíligh sé sin bíú an dárá a lurga mar an am ggéine mar de bhí dámhar son bhí an siomh is dom leach ar a líad níos mó agus tuis go raibh an scoil go léthe gceist hí na pasáistí fiúháin beganí bug níos léthe. So ach mar sin léiríonn sé gur gá bheith dangháil agus fannachta dangháil leis an rain agus a bheith cardú leis na státseirbhísigh istigh. Mar ní leon fága slátharóidí son ólastit nó tuiscintit ar an gúram má tá tú grána lo. So is ceart a bheith deas le státseirbhísigh gcónaí agus ligeanta hismathóir triblóideach éigean. Agus bheith ullmhíonach mar deir tú freisin. Adé? Bheith ullmhíonach comá níos má bhí mar ullmhíonach mar capas ag féchuint ar na figúrí don bhaile ag an am, agus bhí an baile ag méadú
nuair a tháinas go Trá Lí in 1975. Bhí an bailg mé dúas éideann, bhí an déantar tar éis dul an áde is dólam go dtí 8 millióg, 9 millióg ó bhí 2 millióg duine chun chuir sin nuair a bhí sa bhunscoil, nuair a bhí sa bhainscoil, bhunscoil agus sa bhainscoil. Ar feadh 100 bliain, nó 100 bliain. Ach faoi 1975 bhí 8 millióg, níos mó 8 millióg duine. So bhí mar bhfuil ar an déanra atá ag fás, níor lean sé ar ag fás, ach déad fá scoil gá a lorug péiscéile. Ach ar nó is gá, agus an bhís féin na múna go lá aimsir mo fé 6,000 amach bhín dú. Ach is gá fannacht I dagháil agus ní éitin garrán faoin Roinne cé go nuairt óléach bhenim dó, bhí sé as brosna stólam. Chús sta go dtíon Roinne a gahan táraigh sin mé héin 1978 agus dúirt sé tar an sáine sé dúirt agus mí nó méid bhí mar tréis íar an Roinne scoile bunú dúirt sé ní bhunaíonn an Roinne scoilena. Sin na dúirt príomhific agus tálam a bheith cána an nám. Ní bhunaíonn an Roinne scoilena. Is fuinge a bhí sé a crothú go bhéad faoi. Éileh sin a hás. Éileh cén téileh atá ann. Agus ar nó mar ná Héaránach, mar Héaránach de éis ar bé. Chafa é sin éiscin tá caite go smór gceist le bunú agus le tógáil scoile. Is tólam gur is 1988. Is tólam gur as bar me cín is tólam gur fechan sé anséir is tólam gur tógur scoile gasmar 650,000 nuair a mar sin. Ach bhí ar anam hen, James 560,000 ar heomar rang an enim dé catá. Catá gis leis seo déad fá tuige thug, tuige anna go lánta thugáil ar sin. Ach nó bín costa sí agsúla gceist agus duine bordan le bruc bli sin drám eile míon tú ag pléló obair ar ard chaidáin ar fad. Ní liste gom cad a hála an son tus éon blian ó hen 5 bliana dé go hen agus dólam nar lígeachta fórdan le bruc bli an nar tugad go leor beidir airgid agus Chiarraí dóibh chun an job aanamh mar. Ar lí de chráidísna de chráidísna na tógáilethe chuna cinn tú go mbeadh an job déan de gceart. Mar a dúirt a rééis an tinaltóir bhí an Roinne na Gaeltachta lom, bheadh na tethe puiblí mar hampla, tethe bhí tócaigh na húdráis puiblí mar hampla ar chaidáin a bhaid níos siar den ná na tethe bhí á dógáil go príomhaideach mar bhí na Chiarraí ón bhórna go bliain agus áit eile sa bhlach ar na tógáilethe. So treéis leabhart leis an gael bhí at leis na institúí gus ran ó Gaeilge le stácan. Leú tú níos leuthe scoil bháile mna scoil na tachtar leich an rah tuiscintach ar an Gaelscoil den líon si eile ó na Gaeltachta na sé chunda I blá lé. Nu cén fiasacht bhí at ar na méid bhí. Well de thugamar chalín ó scoil Tránáin mar hampla nuas go Trá Lí. Gréad scoil ar a freastal mise. Catrína ní choileta benim dé, well ní bheith céine go tíor híine is tó, but agus dóil nó riagáin, bhí former side sun cóil, agus ar nó is trí chun na Gaeilge lí a tháinig an cóil sin. Ach ar bhealach dhéanam mar an job an topic. Agus bhí seacha scoil Tránáin agus cúpla scoil mar sin im le lia, ní ra bhéon scoil eile las mod an Gaeltacht híos faoin tír chun mar sin. So bhí mí seárás an na Trá Lí tascot, Chiarraí caiisibh taíocht thuair doinge nó go bhúsa chun an chuir fear an áskríbhin a bhí an ná caiisibh taíocht thuair doinge nó lice sibh Trá Lí agus Chiarraí síos. Is féidir rudí ará a idir rá.
Ach le fearanna bhína tuismitheoirí tosaigh sin aus fad agus gach éon bhealach mar cai go raibh mar beganí beag as meabhrach bíonn tú níos óige chomástóch agus bíonn níos mó fuineh agat. Agus bhí mar buartha nach bhfuil bhí cuidigh cos bhfuil sa buartha go ráthas chun an ghaeilin a ligean síos fad agus lí agus tána caiintear mar an féinis ceapasa gur bálaigh gur de hampla a bhí á thuairta going chomá dus na múinteoirí i ngach éon scoil. Sé sin bhí mar ag léarúd an Roinne go bhfuil báig ag muintear na tíre agus go náithisimeóirí le gaeilin agus gur féidir an job a dhéanamh. Mar bhí an sort porta bhí ag an LFM tar éis is tócha do le bhaim ar bheón na tíre nó beidir go raibh sé tar éis imirt cuidas na státseirbhísigh sa Roinne Oideachais péiscéile gur damáiste a bhí á dhéanamh ag an Oideachais tríd an daratanga agus nó tá sé sin mí ceart ar fad. McNamara chomá John McNamara an pábhar sin siúscrí sé. Bhí sé siúd in rim Chonradh agus nó de hiige sé sin nar bhí ilúntáil a gomsa agus an páirta bhí aige ná go raibh na daltaíon éireann cúpla bliain ar gúil ó thaobh béarlaide agus cúpla bliain ar gúil ó thaobh mathematica de ach nó mar hiige san íag san is tána hí mácha líomhhuara ar a chud taide agus ní ghlaachtar leis anis gur gonin an daratanga damáiste dus inne ach a bhalat ar fad. Ní fiú dalisteach insta mion Stocha. Ach luimid glúisigh ní náisiúnta stocha. Céir faoi an raibh fiú ar beall dulasteach na hochtáidí an raibh tuiscint ar glúisightí idir cosúla thar lear agus bratan beag agus átaí mar sin nó raibh sin riomh ar chúil. Well, gan doubt, bhíoh sé mar nós, the form buidirteach sa siúpa leabhar leatlí agus leabhar áirithe ar an Oideachais ag cinneach agus breanú trí ar bhaile, Qatar ar siúil san in Israel nó Canada nó nodan an Gearmánis san Austrráil nó le héad sin. Chun go gur fá ar a súlamh dus na tuismitheoirí. Gur raibh leas a báistí á dhéanamh acu, mar is cuilam tháinig Princíos ó Helín mar hampla nuas nuair bhí mar ggéirigh an téanad lán Gaeilge. Gaelscoil Chiarraí an isise bunú agus mar a dúirt sé siúd go sonrach agus slán an Cíortar. Is an éú hísteag dairg na tuistíí na tuismitheoirí as a bheith leabhar gaeilin na báistí son na báistí, ní chuir an daoine a báistí go dtí scoil lán Gaeilge chun go meisiad faoi bhíomh an táiste Oideachais. So tá sé mar gúil go sort a bhí núdóibh cadíad na bontáistí a bhaineann leis an scoilíocht tríd an daratanga agus nó bhí tá sin glanné meas me ceann is per time. Tá mar heb beganín agus ní hagan na tagartí agsúla chum héascach bhíoh meall beag na rudaí ba hín plí agus an bear a gom le dáile hart. Mar an páirta bhí ring ná caiig tú créúin sa rud atá dhéanamh agat agus caiig tú an tólas bheith agat faoin bhfuil ar siú. Agus ní acamar daoine cosúlamsa nach bhfuair Oideachais lán Gaeilge ag an mún le bhéal agus a dhéon Oideachais trí Gaeilge ag an dara le bhéal. Ní achas a gur dhéon sé in damáiste dom ach amháin go raibh tuiscint níos mó gom ar na focail. Is tá ar bhealachní rud a deing se le dtíine nílach teanga a bháin ann ar deire agus gnéthe agsúla den éon teanga is se gach teanga ar an saoil.
an eigne gaine atá gist. Agus má bhíonn tú ag macnamh faoi de chud focail, is ála go bhfuil tú ag níos crinne faoin rud atá le rá agat. Ní uaireanta is fearr gan dul isteach is tócha go mion insta mion seoirí seo, but féimis rá bhfuil look bet tú níos crothaí agus beag de chud foclaíochta níos fearr, beag níos má tuiscint go ar le hanga féin agus mar sin. Bin an tábhacht. Agus níos lehan aigenta go dá, agus is cordún go léir a bheith lehan aigenta, tá sé sin an háachta. Tuiscintí ar cultúr eile cean fánach nó tuiscint níos fearr. So bin dheartha garbé sin count na rudí is tábhachtaí don Gaeilge ditse go pásanta go nenne sé cinál leathnú amach ar de bheann ar de aigne bathnú cén tábhacht atá ag is é na hair an dar leat. Is dul am héin, is dul well itá sé riachtanach ó hebh dul siar go dtí de chud préomhacha ó hebh dul lhinne féin, de chud mitasálaíochta féin, de chud loganimreacha féin a hiiscint, ó hebh star na héin, ó hebh mothúcháin na hhéireann, ó hebh ceol na hhéireann fiúháin na hiiscint, agus comáile sin is dólam gur féidir linge éannig. Tuiscint níos fearr a bheith a going dus na cineocha eile a tháinig faoi smacht ar lear ar feadh tréimh sí agsúla. Agus fiúháin de réir mar a hiigimse in ainneoin gach ní is rud é a chunach scríofa taidéigen. Go bhfuil éannig go má mar chahirirlig ar grúpaí nó cruinnithe idirnáisiúnta. Agus ceantas na fáhanna tá leis ná go gappa chun sasanach go bhfuil tuiscint gach éine ar a hanga siúd nó go ceart go mbeoch. Ach tuigeann an téarnach mar eallar an sais béarla atá aige fiúháin. Go mbíonn deachreachtaí ag daoine a bhfuil teacha eile a chá teachtasteach ar an mhlór ár nósach chun é rá mar sin. Sé sin rá go bhfuil béidir breistant níos iagóirí a going I le na húsáid is féidir a bhaint as na foimine a dhéanann tú. Agus ar deire tá sé sin ag brathir an ngaolin. Má chaile míad an ngaolin sa tír seo ar fad. Be míad ar fad a caint mar a láirtear a lár an Atlantic. Big an run ná tuigeann daoine fiúháin san bhfuil an sort béarla a láirtear ag brathir an ngaol an comá agus an sort cóhiiscint a bhaine seo tá I gceist. Cáhfuil míad ag dul, well. Mar a dearm táim níos tógasí mar is tólam go bhfuil fáhanna maithe daanna I gcuiteine. Las mud an náisiúnachas, las mud den credit is carta bheith a going in our bubble féin agus in our good star féin. Bhfuil fáhanna maithe daanna I gcuiteine a going leis an ngaolin a cumad suas agus gur fiú de gach éine iireachta dhéanamh. Agus ar nó go mbíonn tú ag fála me gánaí. Bhí míad ag súil leis an imirce le fíorna, nuair a thosnaíonn tú ar an ngaolin a álam, bhíonn tú súil gur féidir le filiocht na seanna ngaolin a léamh agus fiúháin filiocht na seachta híiseadeag. Tá sé sin dachar agus ní dólam go bhfuil Germánig an án. Germánis na seachta híiseadeag ná na maní sin é hiiscin go héasca an éachar. Ní dólam go féidir le filiocht na néhuiseadeag a hiiscin fiúháin. Ach sin scéal eile. Bhí míad ag súil gur ceart go mbeoh sellh amláán a going ar an ngaolin agus próiseas is se an álam. Agus is féidir curla a chuid ólis gach éon lá dá maireann tú dá riidir. Spéisiúil den ceist déarnach inis go leon tú próiséis mar sin bin an ceist a bhí mé chun fór. Ó thaobh na scoile de agus ó thaobh an cinál gníomhaíocht agus an buinte bhí at leis an scoil a bhuaithí tú go raibh próiséis seán gur bhuaithí tú éagsúil ina dhé gur bhunaisibh an scoil seo gur bhunaisibh na scoileaní seo páirfá cíirí ar bhunaisibh bhuiinmid amach an rud seo nó ar bhuaisibh mar na ggéine an céad lá riamh raibh cléifle bhaige ná an gapá. Well, is tócha, nó décha mar oring héin mar gná éannig cosúla gach éine eile.
ach hesta goine go an deise going gailen bha ag ar báistí. Ach is tóg beidir go dige míid níos fearnis gur airgling rud éigen ar le dhéanamh. Like tá scoil le Gílearne, Ileán Chiarraí, le Stúil agus i Trá Lí, agus an ótá an Gaelscoile áthógáil in is an frugnaver deirithir háiltar éis. Néidir gach dó héana chuas isteach sa Roinne Oideachais Tara Street chun ceist an marcha hiirlachar an munscoil chun ceist an dara le bhéile ardú. Mar tuigeann tú tuisgur raibh an dara múinteoirí bhí oring páistí breise thógann tú rang dó trí car agus bagá dul dro an dara le bhéile an lua. Ach is tócha go bhfuil is a going go bhfuil rud ar lethe going agus ní hiicim iad ar fad fós an bhahas atá déanta going i Trá Lí chun an ghaelann mar a Déantar an normálú chun an facalú fásaigh sin úsáid. I Trá Lí a gcuiteine ná fiúháin mar hampla. So beidir nach beidir go bhfuil rud ar le gur airgling rud ar lethe dhéanamh agus gur bhiú é dhéanamh agus gur cosann sé de bhreathmar a gcónaí agus tá sa going gur raibh muinte na Gaeltachta hir an a hásta gur go gine. De bhreathmar a gcónaí gur ámar mar hais cosint don Gaeltacht féin. Go bhéiteach daoine sa Gaeltachta rá well tá daoine stig a Trá Lí tá sást an fóda hesamh san na Gaeilge. Mar tá sé sin an háach ó a hef sa féin mar bhfuil Gaeilge nuig. Ní dólam gur féidir an Gaeilge a thráil. Cén fá agus sábháach go sláán óg muinteoir na Gaeltachta an Gaeilge ar san mhúinteoir na tíre i gcuiteine a deireadh seán líteigh. Tá siad mrú sa tro céine is a dimig an chuile den tír. Caithfidh an idir de bheith náisiúnta agus bhí mar ag déanamh ar gcuideann sa chun an fóda heasamh. Mar is mar sin a bhúitar na cogaí agus caithú seasamh dhéanamh in áit faoile ag am faoile agus uaireanta ní fuatsatá sé an áit agus an tám a ranú ach bhíon ort an seasamh dhéanamh nuair a tharlaíonn sé. So the dhéanamar is tónam gur dhéanamar leas mar gur chabhraigh sé le fíorine le muinteoir na Gaeltachta féin gur raibh drám éigean ag seasamh an óid áit éigean. Agus nó as mór an trúan nach bhfuil níos mó gaelscoile an bunú ach an dabhta tháinig an Roinne agus is stig sa Roinne níor heasta go Gaeilge níor heasta go airgad a cáf chun a chur mar sin agus de hiig fádá sin a cai siad freagart don éileamh comá. Níl an taobh á hásamh faoi láthair agus ní raibh na fadar an lá. Ní chuineam na figúirí snémar is tónam gur ag an an bhúr beidir fear faoi éad sásta a báistí a chugadí Gaelscoil dámbeoch sé ar fáil dóibh ach. Níl tá sé bhain níos móis beidir go dahad faoin géad nó níl tar ag freastal ar an éileamh sin. Is tónam gur ligeach don to educate together de máiste dhéanamh mar de réimar a hiigim sé de chuir siad iartas liste mór fadisteach bliain amháin ar dathú chuige scoil agus dúirt an Roinne nó bhfuil ní féidirling cosús le seo mar níon na haicmaí ann agus an sin de cabhraigh sé thug sé sin le scéal dóibh gan dabht cos go chur le forleathanú na Gaelscoileachta chomá. Bhí sé sin ar siúil faoi néidirgachtaí fiúháin gur néidirgachtaí an bunaí mar Ileán Chiarraí an taon scoil sa tír a bunaí chun bhléon sin in aghaidh hail na rinne ach bhíidir á dhéanamh níos déine agus ar nó bhí an INTO á dhéanamh níos déine comá agus dearna mé sin go nebhalah mar níor heasta go go mé faoi chuiristeach ar scoilena beaga túithe agus mar sin de. Ach tá na scoilena ann dus na tuismitheoirí agus na daltaí.
níl si da ar waile leis na múinteoirí. Tá jamanna ag na múinteoirí agus beag jamanna chu go deo, tá penéil ann. So tá mar sin mar well mar iarmhain múinteoir. Well, we'll go to right agam no right agam. No, dear. Further, yeah, an order click my August. Be right now. Special. Yeah, be right now. The bracket she's gum and so on. You know, kind of is. But they think I could right could. Yeah, vex space on me that you know, so getting my you know a bio of a gober August. Tas good could do probably could bio on the phone. In boom conscious and shoot, but cause cool again and day mar kahirlach and munskal need on grip she guess to come and chin have the Dargling couple of 5 talk a horu August tan scholar den of gahanwar fatherish and talk previous sorwa on August no core his shag of worship and can dara shro law nu tashi struggle tashi acronach August being dark the prevd mer so they take play lesson liandine vi en glorga arts skull mar an vinnig ni hagen made Kennedy hoed gachen vlien gehar mar fidelet Rang karma hoget got to be giving wrong in the brisha discussion been an auto will dine a daring shille called like being tribloid. Fair shame. Yeah. Well the far go mahat that shin can me alone like an letters. Well to Sawala egno is a lot skull. Sawala stuff. Sawala, yeah, need a campus or uskut go fall. So by my tinu la shin my brain and care ball show some camera. Yeah, Tá hénig ar an hiseachta seán is mar an cadre be go léir bhíochagam le daine mar bín sil ciún go lárgam tá sé ar níos ciúne. Agus tuigeann mar gcuine chuig ní raibh bhís anna hásta leis an COVID ar dús mar ní héad fá feici dhéanamh agus bhí scuit amach níor gád an bailúchán an chunra a grúna feic an líon. Are into lavde ar dere agus tá sé á haring de raig roiáda agus ní sé ag tuairtam lá na fear in going in nachrastáin am héin. Tá sé géad agalach ar goine. Tá garí tú seachtas na seanamh ná seo a léim an amachar an mór na hagan tú an seo. Ach sin scéile. Yeah. So could me rifos coot le Ivar Dawn, yeah. Yeah, agus you reform Dawn, agus big she began cooluk beder ni vek quid gwel in a lawn komal and a farkele aga aktag tá gwel a ke agus durs look ma fishy but look lawer gwelen agus mar fellat queen mar na fakul kunista. I mean all is with glock. Yeah, agus le fearne more milkdina cosúle Sean Joseph agus yen me de ruúde sin rá beidir agus concrete nuair an bort shop. Hí garad hí cúpla de Trá Lí bailachhuiisúr, but hí sean tradiisiún an a láidir ag chun na Gaeilge Trá Lí. Tá gan sé siar go dtí 8 séile fearne. Agus hí an tradiisiún sin chunne bio ag dtíine ar raibh seasamh ar an maile. Cosúla Sean Joseph dtíine raibh mass or ach thinking to dinner on day of last small a bhí onamsa a bhí fós ógulóir stocha or a bhí fós óg sin agus taken to ní higan an blow in an baile so níl is máchan sé chos sanáid hí ceart maitar dó agus sláthíonn sé cosint den drama túil atá
déta go bheith an bhá ach tá agat bin den éigen ag testáil chun na hibacha bhrisise únta so is mar sin éachim se agus ní a bhnach timpist gur tháinig mé go Trá Lí mar sin an saoil bin form a bhein job mar leabhar lení. Dúir sa léon. Ní léon seans go bhfuil fád job a Trá Lí mar tá tú as cíl chuinnig agus tá na job na go léir géirí in áirithe de chuide as cíirí. Ach fuair sé an job agus bhfuil is a go céhí eiste go leor is cóhanúnta. Bhfuil is a go céhí ar an cuiste capacáin tan leabharlann san IT gnám fear céile na mná a bhuaras an gléach faoin na bás ag tú seo féchar sin. Agus ní bhainge Trá Lí cinnte. No beidir go mnáidís scoil réon os mar bhí go leor cáin agus baile má sé Trá Lí. Sin mar thar sin an fágur hála sé an líon gur hála sé. Gur hála sin tá sé. Listen, fuck me slán let mar sin. Chuna bhí an maithe fáda. An buíochas. Slán.